الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Sababul maksiat, halaman 16. Sabab terjadinya maksiat di diri seseorang. Urang tu ya kita. Innama, hanya sanya, asallaha, yang bermaksiat kepada Allah, man, oleh orang, lam ya'rif iqabahu, yang balum bujur-bujur marasa akan siksanya. Asal makna ya'rif tu mengetahui akan siksanya. Kita tu tahu ai sudah, cuma kada marasa lagi. Jadi yang wani bamaksiat lawan Allah, man lam ya'rif iqabahu, yang balum marasai siksa Tuhan. Cakanya kada usah sedetik, setengah detik gin marasai bacabur ka naraka, diangkat imbah setengah detik tuh bisa jadi wali saku langsung. Cumanya balum marasa pang lagi, mun tahu, tahu ai. Wa innama, dan hanya sanya, taraka, yang meninggalkan, ta'atallahi, akan ketaatan kepada Allah, wani kada sembahyang lima waktu. Misal nih, siapa itu? Man, orang yang lam ya'rif thawabahu, yang belum merasakan manfaat pahalanya. Sebab di dunia ini kita yang merasa tahu manfaat itu hanya manfaat duit. Kalau manfaat duit kita merasa. Maka karena manfaat duit itu karasaan, itulah yang jadi cita-cita kita, yang kita kejar ke sana kemari. Amun pahala pang kita belum merasa lagi manfaatnya, makanya santai aja dulu kita lawan pahala nitu. Cakanya kita tahu manfaat pahala, merasa bisa kada sunyi saku pasar. Sunyi pasar. Jadi maksud lam ya'rif itu bukan berarti mengenal, tapi merasa. Falau ittala'u, seandainya seseorang yang banyak nih, mereka, siapa mereka? Kita. Seandainya kita bujur-bujur mengetahui, merasa, melihat, menyaksikan, ala azabillah, atas azab Allah yang ditimpaakan terhadap hamba-hambanya di dalam neraka, lama, niscaya tidaklah, ghafalu, bubuhan kita barataan ini lupa lawan Tuhan, lalai. Caranya kita dirasakan, melihat, menyaksikan langsung nang kaya apa dahsyatnya api neraka, melihat langsung, kada ujar habar, ujar habar tuh. Lama ghafalu, niscaya tidaklah ghafalu, kita nini lupa lawan Tuhan. Artinya muntung aur batasbih tarus. Tasbih tiga, di tangan kanan, di tangan kiri, bakakalung pulang lawan tasbih. Di muntung nini macam-macam anunya, bacaan tu nah. Punya guring kada handak, handak babacaan ja tarus. Nah, tapi kada dirasaakan pang nintu. Cuma hanya kabar berita. Nah, tapi walaupun kabar berita hanya kabar, kita disuruh wajib percaya. Walau ittala'u, seandainya mereka, kita, bujur-bujur dilihatakan atau menyaksikan atau melihat atau merasaakan, ittala'u ngarannya, ala ma a'addallahu li ahlil jannah, atas ma kenikmatan, a'addallahu, yang Allah menyediakan, li ahlil jannati, bagi penduduk surga. Bujur-bujur kita menyaksikan, melihat, kada usah kalingking bidadari haja kita melihat. Kada usah bidadarinya bacongol, kalingkingnya haja melihat kita. Kan menurut sejarah dalam kitab Qurtubi itu, Galangnya haja kaluar dicungulakan satumat, kalah sinar matahari pacah. Galangnya haja hanyar. Urang tamimpi bidadari berapa puluh tahun kada lagi mempergauli istrinya. Tamimpi melihat bidadari, melihat haja hanyar, belum lagi umpat yang bapaluk. Nah, jadi syukur alhamdulillah jua bidadari kada umpat di dunia ni persaingannya kalo. Tak tidak kaya apa kah jua. Nah, seandainya Allah memperlihatkan lawan kita apa yang Allah sediakan bagi penduduk surga, dilihatakan bujur, bukan hanya kabar berita. Lama tarakuha, niscaya kita kada meninggalkan ha ketaatan. Ha itu kembali kepada taatullah tadi. Tarfata ain, walau sekejap mata. Nah, walau sekejap mata. Jadi urang-urang wali-wali Allah ada dikaruniakan, dibukakan pintu malihat kenikmatan surga. Cuma kita yang sakurang-kurangnya ini, kita nih nah sakurang-kurangnya, mun kita bujur-bujur dengan Rasulullah mutabaah itu sebelum meninggal dunia, waktu sakaratil maut melihat surga. Nah, itu. Mudah-mudahan aja kalau. Idza sahibta, apabila engkau sudah bakawan akrab. Sahibta tu bakawan akrab. Bukan hanya kawan biasa, tapi sarantang saruntung sahibta nitu. Mana jah sahibku nih jah. Nah, sahib. Apabila engkau sudah bakawan akrab, abna dunia, dengan orang-orang yang katuju mahurus dunia aja. Bubuhan penyembah dunia nih. Artinya prioritas hidupnya tuh urusan dunia aja. Kada memikirakan menuntut ilmu, kada memikirakan sembahyang, kada memikirakan urusan akhirat, dunia aja yang dipikirakannya, abna dunia ngarannya. Bisa anum, bisa tuha orangnya. Nah, lalu kita bakawan dengan seikung dari mereka itu. Dzadzabuka, niscaya mereka akan menyeret engkau, ilaiha, taumpat jua maurusi dunia yang bakalabihan. Nah, bahasa kita Banjarnya tadi, napa ngarannya nintu? Napa kosakatanya bahasa Banjar tuh? Kada ingat ulun nah, yang kana tampiasnya. Nah, taumpat-umpat jua, tapangaruh di kita. Kana tampias. Jadi, bila kawan kita urang-urang yang bubuhan yang kisah barabut jabatan, misal nih, umpat jua tuh kita model kaya barabut jabatan, padahal kita napa ada jua. Cuma pamandiran ham kisah jabatan. Han, taumpat jua pamandirannya haja taumpat. Urang kisah pandir pilih sana pilih sini, kita umpat bakawan lawan nintu. Lihat pamandiran kita bulik-bulik ka rumah, umpat jua pamandiran kaya itu. Nah, sama kita. Urang pamandiran dular, dular, ringgit. Pamandiran urang nih. Kita bakawan urang pamandiran dular nintu apa ada pada yang singlar mata. Urang ada dasar bujur menjapai dularnya, kita menjapai kada suah. Cuma pamandiran makam dular mendular. Gara-gara takawan bubuhan urang anak buah Donald Trump nintu nah. Nah, itu. Wa idza sahibta abna al-akhirah, apabila engkau bakawan akrab, ini kawan akrab lah, bukan dilarang bakawan lawan urang-urang yang mau ahli dunia, kada dilarang, cuma jangan talalu akrab. Itu maksudnya. Artinya sekilas-sekilas saja kita. Tapi kalau nyawa sudah bakawan akrab dengan urang-urang yang katuju lawan akhirat, abna al-akhirat, katuju menuntut ilmu, katuju beibadahan. Nah, maka jadzabuka ilallah, mereka pun akan membawai engkau menuju Allah. Nah, nintu. Jadi siapa kawan akrab kita, itu manantuakan nasib kita kena di akhirat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, "Yuhsyarul mar'u," manusia kena dikumpul, seseorang dikumpul, digabung, dihimpun, ala dini khalilihi, bagiringan agama kawan akrabnya. Siapa kawan akrabnya, agamanya apa, akhlaknya kaya apa, maka kita kaitu jua modelnya, mirip-mirip haja. Maka mun kita handak menilai anak kita, lihati kakawanannya siapa. Kakawanannya bubuhan ini, bubuhan itu segala macam. Nah, anak kita kok kurang labih aja tuh jua. Nang kaya itu jua tuh. Biar inya bapadah kada ulun bah ai, dustainya aja. Nah. Makanya julun tiga, apalagi di akhir zaman ini, tiga macam yang ditakunakan lawan anak, bukan kepada anak, kita betakun kepada diri kita seorang. Anakku sekarang ini nah, napa digawinya tuh satu. Di mana inya berada, dua. Siapa kawannya sekarang ini nah, tiga. Itu tiap hari kita betakun lawan kita seorang mun merasa baanak. Mun balum haja kawin, kawin haja balum, kada usah. Tiga tuh napa tadi? Satu, siapa kawannya? Apa yang digawinya? Di mana inya sekarang berada? Maka ujar Nabi, sambungannya adalah, seseorang menuruti akhlak kawannya, menuruti etikat kawannya bahkan. Nah, maka falyanzur ahadukum liman yukhalil. Maka hendaknya seseorang memperhatikan siapa kawannya. Kaya kita bisi anak, siapa kawan anak kita, kita perhatiakan. Bini kita siapa, akrabnya lawan siapa, kita perhatiakan. Hobi bini kita tuh napa? HP tarus di tangan, lihati napa isinya. Lihati dulu. Jangan-jangan inya utaknya, pikirannya sama nang kaya dilihatnya di HP nintu. Hati-hati. Kita kaya itu jua sama. Nah, jadi di akhir zaman ini bahati-hati banar lah. Nah, masing-masing haja jar Nabi, Nabi sudah mamadahi qu anfusakum wa ahlikum nara tuh sudah. Masing-masing, kada usah menggaduhi keluarga orang, kita masing-masing. Lawan keluarga orang pang kita doakan ja. Kita doakan. Kama takhtaru li nafsika al-ma'akila. Sebagaimana engkau memilih dengan pilihan yang paling bagus untuk dirimu, al-ma'akila, akan makanan-makanan, at-thayyibata, yang bagus-bagus, yang harum-harum, yang nyaman-nyaman. Allati la darara fiha, yang tidak ada kemudaratan di dalam makanan itu. Nah. Jadi kita nintu, engkau jar sidin memilih makanan, kada mungkin memilih makanan yang mengandung racun, kada mungkin. Nang kaya mangga jua di hadapan, ada yang buruk, kada mungkin pian memilih yang buruk, kan kaya itu. Nah, nang kaya itulah kita bakawan. Kada mungkin kita bakawan lawan urang yang kada bagus. Makanan haja kita bapilih. Allati la darara fiha, yang kadada kemudaratan di dalam makanan itu. Wa zaujata al hasanaa, engkau pun juga memilih istri yang bagus, mulus, bening, ning, ning, ning. Memilih. Liyatazawwajaha, supaya engkau bujur-bujur menjadikannya istri. Hah? Kasian apa nih Amang Juli. Kada apa-apa, kita paling teman 5 menit lagi ampihan ya. Fakadzalika, kaya itu jua lah. Amun kita wani memilih bini yang terbaik, memilih makanan yang terbaik, nah, fakadzalika, nang kaya itu jua, la tuwadid, jangan engkau terlalu bercinta-cintaan, jangan terlalu akrab banar, illa, kecuali dengan, man, orang, yu'arrifuka at-turuqa ilallah, orang yang memberikanmu, memberitahukanmu jalan menuju Allah. Jangan kita terlalu mencintai, terlalu sayang, terlalu mengakrabi lawan orang yang kada memberikan jalan kita untuk menuju keridhaan Allah. Kalau orang tuh memadahi cara-cara kita supaya lawan Allah diakrab, nah, maka orang tuh patut kita akrabi jua. Nang kaya itu. Sama ni nah, sedikit ulun madahi nah. Mamilih guru minimal, Minimal guru nintu dua ni minimal haja lah, sebab mun asam kamalnya kada kawa kita ngalih, tangalih sedikit mencari sempurna tu ngalih deh di zaman nih. Yang asam kamal yang sempurna nih. Minimalnya haja, minimal dua di diri guru kita nitu nah. Pertama, sidin bila malajari kita bakitab. Ini wasiat Guru Sekumpul nih. Bila malajari kita bakitab, mun bacaramah-caramah kada usah. Aku gin bisa jua caramah tu. Jadi kitab guru kita satu. Yang kedua, guru kita tu basanad. Karena al-ilmul mu'tabar alladzi sanaduhu yattasil ila sayyidil basyar. Ilmu yang disampaikan itu kawa diperpegangi bila sampai sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati kita memilih guru. Nah, dua aja. Nah, minimal basanad pulang. Arti sanad tu napa garang? Sakurang-kurang sanad tu kita tahu guru kita ini pernah belajar dengan guru, dan guru itu kita tahu siapa, itu sakurang-kurang sanad. Oh, guruku ini pernah belajar dengan guru anu, guru anu tu aku terkenal orangnya, tahu ai aku. Nah, minimal ingat situ kita. Jangan sampai kita bisi guru, kita kada tahu guru kita ini baguru lawan siapa. Kada tahu, hati-hati. Siapa guru sidin? Guruku ni siapa gurunya? Itu nah minimal arti sanad tuh. Jangan asal baguru. Kena ujung-ujungnya kada sembahyang akhirnya. Hati-hati banar. Guruku tuh nah yang kudatangi hari-hari siapa gurunya? Amun kita kada tahu siapa gurunya, hati-hati. Itu minimal sanad. Amun sempurnanya tadi, catatannya. Oh, sudah baguru dengan guru anu, guru anu, sampai baik fikihnya, baik tasawufnya, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'lam, ketahuilah ulihmu. Ketahuilah ulihmu dengan hati yang tenang. Anna laka salasata akhillai. Sesungguhnya engkau itu mempunyai tiga teman. Nah, ketahuilah olehmu, sesungguhnya tiap orang dari kita ini baisi tiga kawan. Ahaduha, yang pertama, al-mal, harta. Harta itu termasuk kawan kita. Artinya ada di diri kita, di awak kita, di rumah kita. Tetapi tafquduhu indal mauti, engkau tafquduhu, akan kehilangan akan harta itu indal mauti, ketika mati. Kadada kita membawa harta dalam kubur. Unjuk rasa ahli waris. Hah? Pertama, harta kawan kita tuh, dan engkau pun akan kehilangannya, tafquduhu, kehilangannya, indal maut, ketika engkau meninggal dunia. Kada kawa dibawa. Kaos batis padahal murah banar tuh. Pacul ja. Jar buhan yang tukang bungkus kain kapan tuh, pacul, jangan dipasang. Hah, kada kawa dibawa. Apalagi yang mobil, rumah, kada kawa dibawa. Duit kada kawa dibawa. Mun handak dibawa, tampulu kita masih hidup. Sumbangakan, sedekahakan, gunakan ka jalan-jalan yang diridai Allah. Itu yang dimaksud membawa harta ngarannya. Tapi ikhlas. Nah, wasani, kawan yang kedua, al-iyal. Al-iyal, keluarga, anak, bini, dangsanak, mintuha. Empat ikung bisi mintuha. Yatraku, taraka yatruku, yatrukunaka indal qabri. Mereka pun meninggalkan engkau ketika engkau sudah dipatak. Nah, mun sudah dipatak kada hakun babuat pang. Babuat anak nyawa sayang kada hakun babuat. Bini maginnya kada hakun. Meninggal laki, ada yang bini kahimungan meninggal laki. Hah? Hati-hati. Wasalis, yang ketiga, amaluka, amalmu. Nah, amalmu la yufariquka abada, kada memisahi engkau salama-lamanya. Maka amal ini tabagi dua. Kadua-duanya kada memisahi kita. Ada amal baik, ada amal buruk. Amal baik bila ikhlas maumpati, kada mamisahi lawan kita. Amal buruk bila kada ditaubati maumpati jua. Nah, jadi amal baik diikhlaskan, amal buruk ditaubati, supaya inya amal baiknya maumpati, amal buruk kada maumpati. Ada kalu di kisah manakib akhirat, ya kalo, yang amal berupa rupa yang buruk. Apabila amal kita buruk, kawan kita pun kena buruk jua rupanya di kubur. Kaitu sebaliknya. Fashab man yadkhulu ma'aka qabraka, maka bersahabatlah engkau dengan akrab akan orang yang masuk bersamamu akan kuburmu. Kawani akrab-akrab amalmu, karena nintu yang cagar mangawani kita ke kubur. Wa tu'annisu bihi, dan inya pun menghibur engkau di kubur. Nah, fal aqilu man aqala anillahi wa awamirihi wa nawahihi. Orang yang bujur-bujur beakal, man aqala, orang yang handak mau memahami anillah, tentang Allah. Inya bujur-bujur handak memahami, mengenal lawan Allah tu orang beakal. Wa awamirihi, dan memahami perintah-perintahnya. Fikih belajar, apa garang perintah Tuhan, belajar fikih. Wa nawahihi, dan larang-larangannya dipahami jua. Itu orang beakal. Allahnya dipinandui, suruhan dan larangannya dikenali. Misaluka kal ju'al, perumpamaan engkau nang kaya lalat gin lah. Bisa juga diartikan kumbang, cuma lalat gin. Kumbang kaganalan. Perumpamaan engkau nang kaya kumbang, ya'isyu fir rausi wal azirah. Yang lalat itu hidupnya senang bertempat di raus wal azirah tu kotoran manusia, kotoran. Lalat tuh bila ada kotoran mau mahurung banar, ya kalo, itu pang kesenangan hobinya. Nah, wa idza qurriba ilaihi alwardu, apabila lalat tadi diciumakan harumnya bunga mawar, mata min raihatihi, siup, lalat tuh siup, nya kada katuju bau harum tuh. Pian pernah lah melihat mawar nitu dihinggapi lalat? Coba pian teliti kena. Sebabnya kada wani, bila taciumnya siup, di sini malah mati lagi. Nah. Faminan nas, maka sebahagian manusia sama nang kaya kita jua, kaya itu modelnya. Bila kita tuh hobinya sudah yang buruk-buruk, maka biasanya kada kawa taumpat di padang baik, ngalih. Kaya itu jua sebaliknya. Minan nasi man huwa ju'li. Adan lah. Adan lah. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.